هاي ال semispinalis muscle، هاي splenius capitis، هاي semispinalis، splenius capitis، levator scapulae muscle، هاي ال scalenus scalenus posterior، scalenus medius، scalenus anterior، scalenus posterior، scalenus medius، scalenus anterior. زين، هاي ال digastric muscle، digastric muscle يعني anterior belly، digastric muscle anterior belly، مو؟ ايه. وهاي ال digastric muscle posterior. posterior belly. هاي stylohyoid. stylo هاي. stylohyoid، stylohyoid muscle. ال hyoid bone. stylohyoid muscle، هذا ال hyoid bone. زين، هاي ال thyrohyoid، thyrohyoid muscle. صح. زين، هاي المقطوعة من هنا هي ال sternohyoid muscle. hyoid muscle. هاي sternohyoid muscle، هاي ال sternothyroid muscle. مفهوم. زين، بس هاي شنو؟ omo superior belly of omohyoid. superior belly of omohyoid. inferior belly. هذا inferior belly of omohyoid. صح. زين، نحن نجي هسه على ال arteries. هذا من هنا قبل ما لما يعني قبل الضلع، قبل هذا ال clavicle، شو نسميه؟ نسميه axillary artery. لما يعبره راح يصير شنو؟ Subclavian artery. Subclavian. هذا subclavian artery. يعني قبل axillary، من يعبر؟ إيه، هذا subclavian artery، هذا transverse cervical artery. Transverse. Transverse cervical artery اللي هو هذا، وهذا superficial cervical artery، superficial cervical artery. زين، هذا ال common carotid artery، هذا common carotid artery راح يعطينا اول تفرع اللي هو superior thyroid artery، superior thyroid artery، ويعطينا هذا التفرع الاخر اللي هو superior laryngeal artery. يصعد لي فوق يعطينا هذا، يعطينا ال facial artery اللي هو هذا facial artery، ويعطينا ال maxillary artery اللي هو جدا مهم، وال superficial temporal artery اللي هو هذا. مفهوم. هذا superficial temporal artery. ويعطينا ال occipital من وراها. هذا greater occipital، هذا auricular artery، وهذا occipital artery. نجي هسه على ال nerves. هذا ال spinal accessory. Spinal root accessory. Spinal root of accessory nerve، هذا spinal root of. وين؟ فوق ال levator scapulae. اي، هاي levator scapulae قلنا. هاي شنو؟ Spinal root of accessory nerve. هاي ما هذا brachial plexus، هاي كله من هنا لهنا كله brachial plexus، هاي brachial plexus. اما هذا فهو ال phrenic nerve، هذا ال phrenic nerve، هذا ال phrenic nerve. هذا ال vagus nerve اللي هو بين ال common carotid وال شو اسمه؟ Jugular. Internal. بعدك شيء؟ Ansa. هاي ال ansa cervicalis، ansa cervicalis. بعد. حيل زين هاي. هذا. حيل زين هاي.